Асхыста культура кінінде чайаачы олғаннарны аарластығ пічіктернең паза ахчалығ сыйыхтарнаң чыл сай таныхтапчалар. Мында спортча, культураҷа паза школада ӱгренчеткен предметтерҷе пӧзік чидігліг палаларны честепчелер. Сынап таа, чоохтаза, Асхыстағы олғаннар, хызыҷахтар, оолғаҷахтар, ооллар, хыстар, хаҷан араласчалар пістің республиканский мероприятиелерде, конкурстарда, спорт саринаң, культуранаң чоохтаза, мағат тудынчалар, удур-тӧдір полызып, піс аны кӧрчебіс, аннаңар прай кем мында ӱгретчілерге, тренерлерге, воспитательлерге, администрация района улуғ алғыс. Кибірні 27 чыл мының алнында Асхыс аймааның устағ-пастаа тӧстеен. Че халғанҷы 2 чыл чуғынҷах ағырығ тарапчатхан туста пайрам иртірілбеен. Пӱӱл тізең пазох аймахтағы чайаачы паза таланнығ палаларны аарластығ пічіктернең сыйыхтирға чарадығ алылған. Пу пандемия хоостыра, пу піс тың на кӧп андағ марығлар тың на мағат иртірбеебіс. Аннаңар ол саринаң кӧмес ол тӱзімҷе тӱс парған кӧмес ол чоохтаза. А сынап таа чоохтаза, чайаачы палалар чылдаң-чылдаң хозылча, кӱстенчелер. Анаң хоостыра чоохтаза, аннаңар ниме, аймах пасха марығлар иртірче, мин Асхыстағыларнаңар сағынчам, чоохтирға сағынчам, олар пістің пу республиканский синінде иртчең марығларда ӧткін араласчалар, ӧткін тудынчалар, удур-тӧдір полызып, аннаңар оларны махтапчам, анзы мағат. Пайрамға Калининдегі, Пилтірдегі, Чоғархы Асхыстағы паза пасха даа ӱгредіг заведениелернің ӱгретчілер паза ӱгренҷілер чыылысханнар. Оларны ХГУ-ның, ХТИ-ның, ӱгредіг министерствозының кізілері паза аймахтың устағ-пастаа чылығ сӧстернең удурлааннар. Ідӧк орындағы идінҷектер олғаннарға ахчалығ сыйыхтар тимнееннер. Мындағ сыйых палаларға 10 чылҷа читірілче, аны Астанаевтернің сӧбірезі кибірге кирген. Пу кирекке амды чииттер хозылчалар. Оларның пірсі Аркадий Боргояков. Ол 23 чыл мының алнында ӱзінҷі класста олимпиадада чиңісчі полып, мында сценада аарластығ пічік алған. Палаларға ноға полызарға сағынғабыс, пістің тадар чонға. Мында кӧбізі тадарлар. Минің хаҷан даа, ниме, хонғаным Казановкада чуртаан, ӧкіс ӧскен. Аннаңар вот Казановка Асхысты маңат пілген ол, анаң піди теен, давайте піс тігі, ниме, тадарларғох полызалар. Анаң так и, ниме, иди хынған, идӧк піс, ниме, чох, хазых полғандох уже, ниме, номинант пір чыл ирткебіс, анаң хазых полған ол. ХГУ-ның ӱгренерге алҷаң комиссиязының устағҷызы Елена Майнагашева чапсых хабар чыылған чонға читірген. Хакас тілінің марығларының чиңісчілеріне университетсер ӱгренерге кіріп алҷаң наа оңдайлар чуртасха кирілчелер. Чарадығ алыл парза, чииттерге сыныхтағларға баллар хозылар алай ба хакас тілінің экзаменін тутпастар. ХТИ-ның тоғынҷызы тізең аймахтағы ӱгренҷілерге паза оларның паба-іҷелерінге ідӧк вузсар кірҷең льготаларны чарыт пирген. Пістің палаҷахтар, кем мында парлар, анда и физиктер, я, математика, тадар тілі, спорт кирегінең, культура кирегінең, пістің номинанттар, ну, допустим, региональная олимпиада кем-то пастағы орын алып алған, ол прай анда, то есть талантливый палаҷахтар, я, хызыҷахтар, оолағастар. И піс улуғ пӱӱн удурлапчабыс, мағат сӧстер чоохтапчабыс, уже учебный год тоозылча, вот аның ӱчӱн піс мындағ мероприятие апарчабыс. Асхыс аймааның школалары пайрамға кӧзідіглер тимнеп салғаннар. Мында ӱгретчілернің паза ӱгренҷілернің аймах чидіглері кӧзіділгеннер. Чоғархы Асхыстағы школаның кӧзідии чапсых сомнарнаң килген чонның хайиин тартхан. Пу школаның ікі ӱгренҷізі пӱӱл аарластығ пічік паза ахчалығ сыйых алған. Тиксі алза, аймахтағы 62 пала паза пис ӱгретчі таныхталғаннар. Школа тоосчатхан иң артых сигіс ӱгренҷее отызар муң читірілген. Чииттерге мындағ сыйых маңат хабазығ полар. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.